Penang 2021 Jangmi achiklo niphai 1 MLA kilik pedoleji. Hemprek hanglonang pusi rat aphan nangchongthuileji. Vote kerek amei along tinsi Hemprek longle tik netum sangse pusi pehangjoleji. La-anchot ta kali, voreng avarsai nangpiji pusi ongdung a-Karbi aphan lamchak nangpileji. Ta mo MLA kilik pehaidet pen aphi rat keduk kesung chininedetleji. Ne kilik pehaidundet aphi chohangdamji sakuri. Ahem asor nephan arjuji, natlo nang kedamji. Ne thakdun akehai abang doma pu nangkahumri. Nangthandun abang ave ha Guwahati, mo achiklo si vangji. Ta Guwahati le kedam kali. Arnisi nini aphi nangthanthu inut banghini. Guwahati kedam kalisi restaurant along party kipisi aneng arongsi kachipi. Alam chinidun thu-et aphi ajat alam chopunang ta kalili. Amat jutdetlo ne bidi. Ne keduk kesung alamo chejadi. Mikri jangring ning chepajang mihip along totsi. La-anchot ta kali, Hemprek hanglonang pu alam chejadi krangsi Italy ahem cherdon kekim ketang angden thekdundeleji. Chenamleji Duster, Innova, Gypsy agari. Ha kejut Guwahati pen Delhi akengbot chiklo het chotleji.